Matthai Thawngṭha Dal kuanak. Jesuh nih mizengpa a damter. Jesuh cu lawng chungah khan a lut i rili cung cun an kir ṭhan i amah a khua kha a phan. A sinah khan mizengpa pakhat kha a ihkhun in an rak zawnh. Jesuh nih an zumhnak kha a hmuh tikah mizengpa cu, "Ka fapa, na lungdong hlah, na sualnak cu ngaihthiam na si cang," tiah a ti. Cu tikah phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat nih khan, "Hi pa hi Pathian serhsat in bia a chim," an ti. Jesuh nih an ruahmi kha a hngalh i, "Zeicahdah cu bantuk thil ṭhalo cu nan ruah? Na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti cu maw a fawi deuh? Tho law kal tuah ti dah a fawi deuh? Mi Fapa nih vawlei cungah hin sual ngaihthiam khawhnak a ngei ti kha kan hngalhter hna lai," a ti i cucaah mizengpa cu, "Tho law na ihkhun kha i put law inn ah va ṭin," tiah a ti. Mipa cu a tho i inn ah cun a ṭin. Cucu mi nih khan an hmuh tikah an thin a phang i cu bantuk nawlngeihnak cu Pathian nih minung kha a pek hna caah Pathian cu an thangṭhat. Jesuh nih Matthai a kawh. Cuka hmun cun Jesuh cu a chuak i a kalpah ah khan ngunkhuai khawltu Matthai a zung i a rak ṭhut ko kha a hmuh. Amah cu, "Ka zul," tiah a ti. Matthai cu a tho i a zulh. Jesuh cu Matthai inn i zanriah an ei lioah khan ngunkhuai khawltu tampi hna le misual mi hna nih khan amah le a zultu hna cu zanriah an dumpi hna. Mah cucu Farasi mi nih khan an hmuh hna i cucaah a zultu cu an thawh hna i, "Zeicahdah nan sayapa hi ngunkhuai khawltu hna le misual hna he rawl an ei ṭi?" tiah an ti. Jesuh nih cun a theih hna i, "A dammi nih cun sibawi an herh lo, a zawmi lawng nih khan an herh. Va kal u law saram thawinak si loin ka duhmi cu zaangfahnak lungthin kha a si tiah Cathiang chungah aa ṭialmi hi a sullam va ruat tuah u. Miding mi pawl kawh awkah ka rat ṭung lo, misual mi hna kawh awkah pei ka rat ko cu," tiah a ti. Rawl ulhnak kong. Khi hnuah tipil petu Johan zultu pawl kha Jesuh sinah cun an ra i, "Zeicahdah kannih le Farasi mi hna cu atu le atu rawl kan ul i nang na zultu hna cu an ulh kun lo?" tiah an hal. Jesuh nih cun, "Nupi ṭhit rawl danghnak puai ah nupi ṭhitu a um chung ahcun zeitindah an sawmmi hna cu ngaihchia in an um lai. Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu an sinin aa ṭhen caan kha a phan ve te lai i cu tikah cun rawl cu an ul te ko lai. Ahohmanh nih angki hnawh cia kha tikhat hmanh a tla rih lomi thil thar in an belh hna lo, zeicahtiah cu tiin an belh ahcun an belhnak puan nih khan a thleh chin lai i a awng kha a kau chin lai. Cun a hlunmi saphaw chungah mitsur hang thar an rawn bal lo. Cuti an tuah ahcun a saphaw kha a kek lai i a mitsur hang kha a chuak dih lai i a saphaw kha a rawk lai. Cucaah mitsur hang thar cu saphaw a tharmi chung tu ah khan an rawn tawn i cuticun an pahnih in ṭha tein an um, tiah a ti. Bawi pakhat fanu le Jesuh kong. Cu bia cu Jesuh nih a chim lio hna ah khan Judah mi lak i bawi pakhat a simi kha a sinah a ra i a hmaiah a khuk aa bil i, "Tunai te ah khan ka fanu a thi, sihmanhsehlaw ra law a cungah na kut ra chia law a nung ko lai," tiah a ti. Cucaah Jesuh cu a tho i amah cu a zulh i a zultu hna zong kha a sinah cun an kal ve. Cu lioah cun nu pakhat thichuah zawtnak in kum 12 tiang a zaw cangmi kha a hnulei in a ra i a puanpar te kha a tongh. A puan hmanh kha ka tongh khawh ahcun ka dam ko lai tiah a lung chungin a ti. Jesuh cu a hun i mer i minu cu a hmuh i, "Ka fanu, na thinphang hlah, na ka zumhnak nih aan damter cang," tiah a ti. Cu caan te ah cun minu cu a dam colh. Cun Jesuh cu Judah mi bawi inn ah cun a lut. Mithi caah ṭingṭang a tummi hna le a awn aumi kha a hmuh hna tikah, "Nan dihlak in chuak tuah u, ngakchianute hi a thih ṭung lo, aa hngilh i pei a si ko cu," tiah a ti hna. Annih nih an nihsawh. Mi kha an chuah dih cangka in Jesuh cu ngakchianute khaan chungah khan a vung lut i a kut in a vun tlaih i a tho. Cu thawng cu cuka hrawng ram vialte ah cun a thang dih. Jesuh nih mitcaw pahnih a damter hna. Cuka hmun cun Jesuh cu a chuak i a kalpah ah khan mitcaw pahnih nih an zulh. "David Fapa, kan zaangfah tuah," tiah an au. Jesuh cu inn chung i a luh tikah khan mitcaw pahnih hna cu a sinah cun an ra i annih cu, "Hihi ka tuah khawh tiah nan zum maw?" tiah a rak hal hna. Annih nih, "A si, na tuah khawh tiah kan zumh, Bawipa," tiah an leh. Cun Jesuh nih an mit kha a tongh hna i, "Nan zumh ning te cun si ko seh," tiah a ti i annih cu khua an hmu kho ṭhan. Annih cu Jesuh nih fakpi in, "Hihi ahohmanh va chim hna hlah u," tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw an kal i Jesuh kong cu cuka hrawngah cun an thanh dih. Jesuh nih a holh kho lomi pa a damter. Mi kha an ṭian cuahmah lioah cun khuachia nih a tuah ca i a holh kho lomi pa pakhat kha Jesuh sinah cun an ratpi. A khuachia cu a chuah cangka in mipa cu a holh kho i mi vialte cu an khuaruah a har dih. "Hi bantuk thil hi Israel mi lakah kan hmu bal lo," an ti. Sihmanhsehlaw Farasi mi hna nih cun, "Khuachia ṭhawl khawhnak nawl a petu hi khuachia bawi a si," an ti. Mi kha a zaang an fak. Cuticun Jesuh cu khuapi he khuate he a tlawng duahmah hna. An pumhnak inn ah khan a cawnpiak hna i vancung pennak kong thawngṭha kha a chimh hna i a zaw a fakmi kip kha a damter hna. Mizapi kha a hmuh hna tikah khaltu a ngei lomi tuu bantukin lungrethei le awlokchong in an um kha a hmuh hna caah a zaang an fak ngaingai. Cucaah a zultu kha a thawh hna i, Rawl ṭuan awk cu tampi a um ko, sihmanhsehlaw a ṭuantu ding cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah rawl ṭuan uktu bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh a thlah hna nakhnga thla va cam u, a ti.